Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Diretora Ezekutiva Elizabeth Exposto, ohin desloka ba Indonézia hodi hahú prosesu negosiasaun delimitasaun fronteira marítima ba ronda daruak nian entre Timor-Leste no Indonézia. Maluk sira, hanesan antes ita hotu akompaña katak iha loron 19 to'o loron 20 fulan Agostu tinan 2025, Timor-Leste no Indonézia hahú halo ona diskusaun téknika kona-ba delimitasaun fronteira marítima entre Timor-Leste no Indonézia iha Hotel Palm Spring Fatuhada, Dili. Ne'ebé iha momentu ne'ebá ekipa téknika husi nasaun rua tuur hamutuk hodi inisia prosesu ne'ebé nune'e bele rezolve ona liña fronteira marítima entre nasaun rua. Maluk sira, Primeiru-Ministru ho ekipa desloka ba Indonézia ho aviaun Airbus 320 Aero Dili, ne'ebé sei to'o iha Jogja hodi hahú prosesu negosiasaun ne'e, ne'ebé tuir oráriu katak sei hahú iha loron 8, no sei termina iha loron 10 fulan Dezembru tinan 2025. Tuir ajenda katak hafoin termina prosesu negosiasaun ronda segundu nian iha Yogyakarta, Indonézia, Primeiru-Ministru ho ekipa sei kontinua hala'o vizita ba Sekretariadu ASEAN nian iha Jakarta. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak prosesu negosiasaun fronteira terrestre entre Timor-Leste no Indonézia daudaun ne'e falta 2% iha Citrana, Oekusi. Tuir dadus ne'ebé Tatoli asesu husi Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia, Señór Roberto Soares, foin lalais ne'e. Tanba ne'e maluk sira, depois de ida-ne'e ita espera katak prosesu negosiasaun fronteira marítima entre Indonézia no Timor-Leste sei la'o di'ak liután, nune'e bele define loloos ita-nia fronteira tuir mapamentu ne'ebé Olanda no Portugal husik hela. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak hanesan antes ne'e ita akompaña, iha loron 6 fulan Marsu tinan 2018 liubá, Timor-Leste no Austrália konsege delimita ka define ona liña fronteira hodi halo asinatura iha Nova Iorke. Iha ne'ebá, iha momentu ne'ebá, hanesan momentu istóriku hodi define ona ita-nia fronteira marítima entre nasaun rua. Ita espera katak ho prosesu negosiasaun ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei la'o di'ak no susesu iha futuru. Ha'u Agapito dos Santos no Joanico de Araújo ba Tatoli.